C'est pas moi. C'est pas moi. C'est pas moi, dis donc. Tu dis que c'est pas la seule. Oh. Non. Oh, ùn dì nulla, eh. Adesso ch'aghju fattu? Aghju datu. Aghju datu i preservativi à zia Margarita. Oh, guarda, ùn dì nulla, eh? Ùn dì nulla. Ùn dì nulla ancora, t'aghju intesu. Ti rimani in vita, oh. Ghjuacchinu Celestinu, m'hà fattu un colpacciu à mè cù un preservativu. 87 anni, sapemu chì ci hè un preservativu, ma eiu sò ghjuntu à casa, mi riposu, venimi. Cù l'altri tarruconi, eiu mi riposu à prima cusì, t'aghju purtatu quì. Ma chì cos'hè, una cunfittura? Una volta chì mi posu dì qualcosa, una cunfittura, hà dettu, dalli à i to amichi, l'aghju data tutta à casa di ritirata. È allora, m'hà fattu fora, và! Aghju dettu, cosa hè, a cunfittura à a fraula? Sappiamu ancu ciò ch'ella hè. Ma v'aghju à spiegà qualcosa, perchè pianu, cosa fà? Cosa t'hà dato a purcella, aiò? Da senti voi piuttostu. È una sola cosa, ci mancu cumpriti, mi cosa fà, avete capitu chì si pò ciappà una malatia, cusì ti dicu, cusì tantu, 45 anni fà, mettete i purcelli, sapete cosa i purcelli? Ma tu